Ойуур баһаара тахсар кутталлаах сезона саҕаланан республика үрдүнэн өйдөтөр, сэрэтэр үлэ тиһигин быспакка ыытыллар. Оттон Үөһээ Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын департамена тустаах тэрилтэлэри кытта айылҕаны, сири-дойдуну уоттан харыстыырга эмиэ эрдэттэн бэлэмнэнэр. Ыам ыйын 12 күнүгэр сарсыарда 10 чаас 4 мүнүүтэҕэ Үөһээ Бүлүүтээҕи ыксаллаах быһымайгы диспетчеригэр Нам уонна Үөһээ Бүлүү ыккардыгар баар суол кытыытынааҕы учаастакка умайбыт сыт уонна хойуу буруо баарын туһунан суһаллык биллэрбиттэр. 15 мүнүүтэнэн ойуур хаһаайыстыбатын тустаах үлэһиттэрэ атыыр бастаах диэн дьон үгүстэ сынньана тахсар сиригэр уот турбут сирин буланнар мууннарар үлэни саҕалаатылар. Бу үөрэниигэ дьоннор акапкаҕа, мобилизованнай полоса хаһарга уонна бэйэ-бэйэни кытта хайдах взаимодействие ыытарга үөрэтэллэр. Туох баар тэрилтэлэр, мобилизованныйдар бары этиллибит чааска кэллилэр, техникалар элбэхтэр. Итиннэ манна уонтан таха техника уонна биэһинчэ киһи кыттыылааннар. Биэ онно буолаҕына баһылыктары төлөлөһөбүт. Кинилэр буола бэйэлэр былааннаахтар. Онно уже мобилизацияны былаан быһыытынан тэрилтэлэртэн бэйэлэр көрдөөннөр аҕалаллар. Үөрэнии кэмигэр бастатан туран ойуур баһаара турбут кэмигэр туох миэрэни ылыахтаахтарын, хайдах быһыылаахтык үлэни ыытыахтаахтарын өссө төгүл чиҥэтиннилэр. Оттон сири хаһаргыналаах тимир көлө баһаар турбут сирин эргиччи хастаран уот салгы барбатын ситистэ. Өрүсүн куорат биһиэхэ аҕыс киһилээх команда бэлэмнэнэн турар курдук, ол курдук лесничествоттан түөрт киһи уонна бу ПХС-тан түөрт киһи, икки массыына сүүрээдьэр бу билигин переправабыт суох, онно бэлэмнэнэммит уонна бэтэрээтигэр бэйэбит манна эмиэ сүүрбэччэ киһи бэлэм олоробут баарга турарга уонна рейдэлэр постоянно бара тураллар. Былаан быһыытынан улуус кииниттэн туох баар мобилизованнай тэрилтэлэр үлэһиттэрэ биоһон киһи уонна уонтан тахса техника ойуур уотун кытта охсуһан, оруобуна күн оройо буолуута уон гаалаах баһаар турбут сирин төгүрүйэн, аны биэс мүнүүтэнэн уот толору умуллан үөрэнии сөптөөхтүк ааста. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.